Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo masana ano muli ndine Romeo Umali kumapoyamba nayi mitu yake. Bungwe la Millennium Challenge Account MCA la saina mgwirizano ndi boma umene uthandize kumanga misewu inayi mdziko muno. Bungwe la Makra lakhazikitsa mwezi olimbikitsa uthenga okhudza mmene anthu angagwiritsire ntchito makina a kompyuta moyenera. Ndipo ana oposa 5,000 ochokera maboma amulanje ndi phalombe apindula ku ndondomeko ya mmera mpoyamba imene ayikhazikitsa ndi ya World Vision. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsimikizira anthu kunkhotakota ndi salima kuti banki yothandiza pa ntchito za chitukuko mu Africa ya Africa Development Bank yalonjeza kuthandiza boma la Malawi pa ntchito yokonzanso msewu wa mphepete mwa nyanja ya Malawi wa M5. Dr. Chakwera amalankhula zimenezi kunkhotakota ndi kusalima pa ulendo ocheza ndi anthu pamenenso anaona momwe ntchito yokonza msewu ikuyendera. Dr. Chakwera anati ndizokhumudwitsa kuti maboma amene adalamulira dziko lino mbuyomu adawulekerera msewu mpaka nakuonongeka, koma anati boma likukonza ndipo ukhala msewu wapamwamba kwambiri. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Pa ulendo woyimayima pofuna kucheza ndi anthu maboma ankhotakota komanso salima, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anayamba kucheza ndi anthu amene anasonkhana pa stolo zapadwangwa pa nkhotakota boma, pa akalimanjira, pa Nkaika, pa Thavite komanso pa Siyasiya boma la Salima. Polankhula pomulandira President Chakwera, aphungu onse boma la nkhotakota anayamika President wa dziko linoyu kamba kuti boma lake laganizira ntchito yokonzanso msewu wa M5 omwe umadzera mphepete mwenimweni mwa nyanja ya Malawi, maboma ankhotakota komanso Salima omwe anati maboma amene apita mbuyomu adawunyalanyaza. Ndipo phungu adala pakati mboma la nkhotakota apita Mazizi anapempha boma kuti liganizire zonjezera chiwerengero cha anthu amene apindule kufetereza otsika mtengo komanso apereke chakudya kwa anthu amboma la nkhotakota atikamba kuti ambiri sanakhazikike kwenikweni chifukwa cha ngozi ya madzi osefukira yomwe idachitika kumayambiriro a chaka chino. Nawo Agrezeda Jeffrey omwe ndi membala wa chipani cha Malawi Congress anayamika boma kamba kuganizira zokonza msewu wa M5. Koma inu ita kontrakita amene akukonza nseuno zaka zonse maboma apita aja ose aja analephera. Ndipo polankhula kwa anthu amene anasonkhana m'malo onsewa, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anati akuzindikira kuti kuonongeka kwa msewu wa M5 omwe umadutsa mphepete mwenimweni mwa nyanja ya Malawi kwakhudza bizinezi za anthu komanso miyoyo yawo kamba kuti ndi umene amadalira pofuna kupeza ndalama zothandizira mabanja awo. Komabe Dr. Chakwera anati boma lake ladzipereka pofuna kuonetsetsa kuti msewu umene ukukonzedwa panopa ukhale wa makono kwambiri, ndipo anati ndokondwa kuti contractor amene akugwira ntchitoyo wamaliza kumanga mirathu pa msewuwo. Tiyambireni kumanga msewu kuti tikukonzenso ndi lero, ndipo wakhala zaka zambirimbiri msewu umene wakhala uli kutivutitsa kuno ku Lakeshore. Maloto akamuzu aukwaniritsidwanso chifukwa adayamba kulota ali kundende kuti kudzakhale msewu mphepete mwa nyanja, ndipo boma la America dali loyamba kuthandiza kuti timange msewu mpaka pano tikumanganso tsopano monga tikuchita kwina ngakhale msewu wa M1 kuti ukonzedwenso. Izi nzitukuko zimene tifuna zikhale zokhalitsa ngakhale nthawi ikuchepa kapena ikuchedwa, koma kuchita zinthu za phindu, zinthu zoti zioneke kuti nzolimba vana vathu kutsogoloku adzayendemonso. Maziko amene tuyika ife na amenewo woyikira vana yawo vakweza mmapewa kuti andione ngakhale vana amenewa sikuti ali ni voti ya ine, koma ana amenewa ndi amene tiwakonzekera kuti akakhale pabwino mawa. Dr. Chakwera anafotokozera anthu kuti banki ya Africa Development Bank yadzipereka kuti igwire ntchito ndi boma la Malawi pofuna kuonetsetsa kuti msewuwo
utheretu. Ndipo pa ntchito za chitukuko zosiyanasiyana Dr. Chakwera anakumbutsa anthu kuti boma lake ndi limene lalemba apolisi oposa 4,000 komanso kukweza aphunzitsi zimene sizinachitikepo mbuyomu ndi maboma apitawa. Pa nkhani ya chakudya Dr. Chakwera anati boma layambapo kale kupereka chakudya m'madera osiyanasiyana a dziko lino, ndipo anatsimikizira anthu akunkhotakota ndi kusalima kuti boma likuwasamalira pa nkhani ya chakudya, koma anapempha kuti pasakhale kukondera pogawa chakudya. Ndipo pa nkhani ya chisankho chimene chichitike mdziko muno chaka chamawa Dr. Chakwera anapempha anthu kuti akalembetse mwa unyinji, atikamba kuti poponya voti adzakhala akusankha kuti chitukuko chipitirire mdziko muno. Isaac Jali, MBC Nkhotakota. Bungwe la Millennium Challenge Account MCA lasaina mgwirizano ndi nthambi zina zaboma zimene zithandizire kumanga misewu inayi mdziko muno. Misewuyi ayimanga mzigawo zitatu za dziko lino ngati njira imodzi yothandizira alimi kuti azipeza misika ya mbewu zawo mosavuta. Mkulu wa bungwe la MCA kuno ku Malawi Adai Mawindo wati ali ndi chiyembekezo chakuti ntchito yomanga misewuyi iyamba pofika mwezi wa Meyi chaka chamawa. Zambiri mu ripoti ili. Ntchito ya ndalama zokwana $350 million yomwe bungwe la MCA ndi nthambi zina zaboma akuyamba kuyigwira ikuyembekezeka kuonjezera chuma chomwe makhonsolo amapeza komanso kulimbikitsa ntchito za malonda pakati pa alimi. Mkulu wa bungwe la MCA Adai Mawindo wati padakali pano chilichonse chili mchimake ndipo ntchito yopereka macontract kwa akatswiri omanga misewuyi iyamba kuunikidwa pa 20 Novemba. Ambapo kale ndife tukamba zoti tapita kutenda tapita kunsika kuyang'ana ma contractors woti atithandizire kumanga misewu imene. Ntchito imene kai kupitirira mpaka mwina June July next year kuti ma contractors osapezeka. Ndipo mkulu woona ntchito za misewu ku unduna woona ntchito za mtengatenga a Kevin Mponda ati unduna wawo onetsetsa kuti misewuyi ikumangidwa mwaukadaulo. Tiyesesa kwambiri kuti ntchito imene igwirike program iyi igwirike malingana ndi imene ndondomeko ayikozera pachizungumana kuti according to designs and standards. So ifeyo ntchito yaikulu kwambiri imene tigwire au nduna ndikuyesesa kuti ma standards onse akutsatira. Ndalama zokwana $350 million zomwe dziko la Malawi ligwiritse ntchito pomanga misewuyi ndi gawo lachiwiri potsatira ndalama zonga zomwezi zomwe zidagwira ntchito yotukula ntchito za magetsi m'mbuyomu. Trust Office, MBC Lilongwe. Bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lati lonjezera masiku mukalembera wachisankho mugawo loyamba. Chikalata chimene wasainira wapampando wa bungweli Justice Annabel Mtalimanja chati MEC yachita izi kamba kakuti panalibe ogwira ntchito a bungwe la NRB malo olembetsera voti mene khoti linalamula pa 25 Oktoba mwezi uno kuti malo onse olembetserawo mukhale a NRB. Muchikalatacho chati masiku onjezerawo azalengeza pa mathero akalembera ovoti mugawo lachitatu. Malingana ndi MEC izi sikuti zisokoneza kalembera wa gawo lachiwiri poti bungwelo lipitirira ndi gawolo monga analengezera. Muchikalatacho Mtalimanja ati MEC ikumana ndi mabungwe a National Registration Bureau NRB kuti atsatire chigamulo chimene akhoti anapereka kuti anthu amene akufuna kulembetsa chiphatso cha unzika athe kutero malo olembetsera voti. Bungwe la Makra lakhazikitsa mwezi olimbikitsa mauthenga okhudza mmene anthu angagwiritsire makina a kompyuta moyenera popewa umbanda umenenso umachitika pa makinawa. Pokhazikitsa ntchitoyi mu mzinda wa Lilongwe, mmodzi mwa akuluakulu a bungwe loyendetsa ntchito za Makra Amala Kawali ati ndikofunika kuti aliyense atenge mbali pothetsa mchitidwe wakuba komanso kuzembetsa anthu kudzera makina a intaneti. Austin Fukula walemba ripoti limene akuwerenga ndi Eunice Ziofu. Ntchito yokhazikitsa mwezi odziwitsa anthu kugwiritsa ntchito koyenera makina a kompyuta komanso masamba a intaneti inayamba ndi ndawala motsogozedwa ndi bandi ya Malawi Prison. Ulendo wa ndawalawo unayambira ku area 6 mpaka kukafika ku BICC mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo polankhula pamwambowu Akawale anati mwezi omwe akukhazikitsawu uthandiza kulimbikitsa kuti anthu adziwe kugwiritsa ntchito bwino makina a intaneti. Mwazina ati nkofunika kuti nambala ya chinsisi yomwe anthu amagwiritsa ntchito pa masamba a mchezo ndi ena isamakhale chaka chobadwa cha munthu. Iwo auza anthu kuti adzipita malo a intaneti okhawo omwe ngosakayikitsa popewa kuberedwa ndi akamberembere.
takhala tili kalikiliki kukonza ma regulations kapena malamulo ndondomeko yoti kodi munthu akakhala onena kuti wachitidwa chipongwe pa intaneti kapena ena ake akumusokoneza ndi malamulo anji amene adzigwira ntchito kapena zilango zake zikhala zotani. Makrai apanga zimenezi ncholinga chonena kuti anthu azikhala otetezedwa, anthu aziopa lamulo, azizoti lamulo ligwira ntchito ndithu. Akakhala onena kuti iwowo apezeka kunena kuti ndi amene akuyambitsa zinthu zosokonezeka, kakufalitsa mauthenga amabodza pa intaneti, kakupanga zinthu zina zake zofuna kumuopseza wina wake. Pothirirapo ndemanga mkulu wa bungwe la zaufulu wa anthu la Article 3 Group a Boniface Mandere ati dziko la Malawi lili ndi malamulo oteteza anthu ku umbanda wa pamakina a intaneti. Komabe iwo ati ngakhale izi zili chomwechi, ana omwe akugwiritsa ntchito makina a intaneti akulandira nkhanza zosiyanasiyana kamba kuti makolo sakuchita chidwi choona zomwe ana amachita akakhala pa intaneti. So ngati dziko tikuyenera tionetsetse kuti ku primary school, ku secondary komanso ku college ngakhale ku nyumba ana akuphunzitsidwa kagwiritsidwe ntchito ka makina a intaneti moyenera. Sikoyenera kungowapatsa foni nkhani yatha, sikoyenera kungowalanda foni nkhani yatha. Akuyenera adziwe kuti akakhala pa foni, zabwino zimene zili pa foni ndi ziti, zoyipa zimene zili pa foni ndi ziti. Komanso kholo likhale ndi nthawi yomapanga kalondolondo kumayigwira foni ya mwana, osamaopa ngati makolo osagwira foni, koma azitha kugwira foni ndikuona kuti mwana wanga amacheza ndi ndani. Mmwezi omwe bungwe la makla lakhazikitsa okhudza mmene anthu angadzitetezere pa makina a intaneti akhala akuchititsa maphunziro komanso kupita m'midzi kukafotokoza za nkhaniyi. Izitu akuti cholinga chake nkuti ngati aliyense atamatsatira ndondomeko zoyenera pa intaneti komanso za ndalama zapalamya, umbanda wakuba pa makinawa ukhoza kuchepa. Bungwe loona zamadzi mdziko muno la National Water Resources Authority NRWA lati pakufunika kudziwitsa anthu za momwe mvula igwere chaka chino maka pa nkhani yochuluka kwa madzi mu nyanja ndi mtsinje ya mdziko muno pofuna kupewa ngozi za madzi. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la NWRA Amasozi Kasambara ndiye wanena izi ku Mzuzu pamene amakambirana ndi magulu osiyanasiyana ngati njira yothandiza kugawana nzeru pamomwe anthu angafalitsire uthenga okhudzana ndi ngozi zokhudzana madzi zimene pamene nyengo ya mvula ikuyandikira makamaka. Zambiri mu ripoti ili la Grant Muhango limene wawerenga ndi Chimwemwe Mirulu. Chaka ndi chaka nyanja komanso mitsinje mdziko muno zimakhala ndi milingo yosiyanasiyana molingana ndi kuchuluka kwa madzi komanso momwe mvula yagwera. Izi zimachititsa kuti anthu ena adzimanga m'malo osayenera madzi akaphwera, zomwe zimayika pa chiopsezo katundu ndi miyoyo ya anthu madziwo akachuluka. Pofuna kuzindikiritsa anthu za lamulo la madzi, bungwe loona komanso kupereka chilolezo cha madzi la National Water Resources Authority likukambirana ndi magulu osiyanasiyana kuphatikizapo makonsolo mdziko muno. Poyankhula ku Mzuzu, mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Amasozi Kasambala wati zokambiranazi zithandiza kuti anthu akhale ndi chidziwitso pakagwiridwe ka ntchito ka bungweli komanso zilango zomwe zingabwere ngati wina waphwanya malamulo a bungweli. Mdziko muno mwachitika ulosi omwe kunena kuti nyengo ya mvula yomwe ikuzayi nyanja Malawi ikhuta kwambiri, chomwe chiso mtsinje wa Shire ndi mitsinje ina yonse yomwe ili mdziko muno. Ndi anthu alewe kuchita mchitidwe omwe ungachitise kuti akhale pa chiopsezo chokhuzika ndi ngozi zomwe zimaza kamba kamadzi. Kupatulapo tawalimbikitsanso kuti iwo ngatasogolera aziwe ntchito ndi mphamvu za National Water Resources Authority. Mwazina cholinga chathu nchonena kuti mdziko muno tikhale ndi madzi ampaka kuti ngakhale mbadwe yomwe ikubwera kusogoloko ithe kuzagwiritsa ntchito madzi. Mkulu wa konsolo ya mzinda wa Mzuzu Gomeziani Nyasulu wati nkhani yabwera pa nthawi yake ndipo konsolo yawo ithandizira kuphunzitsa anthu a mu mzindawo. Mbuyoko panali kagapu mmene mwaonera mkatimo kuti anthu amaonesa kuti ka information yokhuzana ndi mmene National Water Resources Authority imagwira ntchito molingana ndi ifeyo. Panali gapu iyi yathandiza ngati kupanga bridge gap yomwe inalipo pakati pa iwo National Water Resources Authority ndi ifeyo ngati console. Kupita chisogolo chomwe chikutanthauza kuti ifeyo tizigwira ngati ndi anthu amozi, ifeso tizikhala ngati ndi nthambi yawo ya iwowo, kukhala ngati diso lawo pa ground pano chifukwa ifeyo
ngamene timakhala mzuzu muno timaziwa komwe kuli chitukuko chotani. Bungwe la National Water Resources Authority likuphunzitsa ndi kukambirana ndi anthu zakapewedwe ka ngozi za madzi, kamangidwe koyenera ka nyumba mbali mwa nyanja ndi mitsinje m'dziko muno kuti anthu pambali pothandiza kupewa ngozi athenso kuthandizira kukwaniritsa masomphenya a boma a Malawi 2063. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Romeo Umali. Tiye tionenso mitu yake. Bungwe la Millennium Challenge Account MCA lasaina mgwirizano ndi boma umene uthandize kumanga misewu inayi m'dziko muno. Bungwe la Makra lakhazikitsa mwezi olimbikitsa uthenga okhudza mmene anthu angagwiritsire ntchito makina a kompyuta moyenera. Ndipo ana oposa 5,000 ochokera maboma Mulanje ndi Phalombe apindula ku ndondomeko ya mmera mpoyamba yomwe ayikhazikitsa a World Vision. Takulandianinso popitiyani nkhanizi undu unaona za ulimi m'dziko muno wati ulimbikitsa kuphatikiza manyowa mu ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo pofuna kubwenzeretsa chonde nthaka ndi kuonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya chokwanira. Mmodzi mwa akuluakulu mu undunawu a Gertrude Kambauwa alankhula izi potsatira ripoti la kafukufuku yomwe bungwe la Mwapata Institute lachita yomwe aonetsa momwe nthaka yaonongekera kamba kudalira fetereza. Zambiri mu ripoti la Emmanuel Chikonso. Kafukufuku wa Mwapata pamomwe nthaka yaonongekera kamba kodalira kwambiri fetereza yekha mu ulimi waonetsa kuti zokolola zipitirira kutsika potsatira kuguga kwa nthaka komanso kulephera kutsatira njira za ulimi zoyenera. Kafukufukuyi wati nthawi yakwana tsopano kuti unduna wa zaulimi uyike ntchito yogwiritsa ntchito manyowa pansi pa ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo ya AIP pofuna kuchulukitsa zokolola komanso kubwenzeretsa chonde mnthaka. Profesa Levison Chiwaula ndi mkulu wa kafukufuku ku Mwapata Institute. Boma litha kugwisa ntchito kulimbikitsa kugwisa ntchito manyowa ponena kuti lipereka AIP kwa munthu amene agwisa ntchito manyowa mwanjira ina timathawana kuti conditional access ya AIP. Mawu ake mkulu woona zakasamalidwe ka nthaka mu unduna wa zaulimi a Gertrude Kambauwa wati ichi nchifukwa chake boma likulimbikitsa ndi kuphunzitsa anthu ntchito yochulukitsa fetereza posakaniza ndi manyowa kuti nthaka ibwerere mchimake komanso kuthana ndi njala pokolola zochuluka. Tikuona kuti ichi ndi chamwayi kuti titathadi kuwathandiza alimi athu kuti azitha kupezeratu limodzi katundu amene angathandize kuti atibwezeretse chonde mu nthaka mmene amapezeranso fertilizer mmene ndikunenera ngati organic fertilizer yakuti ali packaged akhoza kupezera limodzi. Komanso takhala tikuwaphunzitsa alimi athu kuti azitha kupanga manyowa okha komanso tilinso ndi njira zina pali mitengo ina imene imatithandiza kuti masapaki amathanso kubwezeretsa mchere mu nthaka. Kafukufuku okhudza kufunika kophatikiza manyowa ndi fetereza komanso kudalira manyowayu anachitika m'madera atatu m'maboma momwe mumachitika ulimi kwambiri monga Mzimba ndi Kasungu, ndipo akuti zinaonetsa kuti kugwiritsa ntchito manyowa kukuchulukitsa zokolola poyerekeza ndi kugwiritsa ntchito fetereza yekha. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Bungwe la World Vision Malawi lakhazikitsa ntchito yolimbikitsa maphunziro a mmera mpoyamba pamene bungweli lidzipereka phala kwa ana msukulu za mkombaphala m'maboma a Phalombe ndi Mulanje. Poyankhula pamene amakhazikitsa ntchitoyi kuchitekesa kwa mfumu yaikulu General ku Phalombe, mkulu wa bungweli kuno ku Malawi Francis Due anati dongosololi lifikira ana oposa 5,000 kudzera msukulu za mkombaphala. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Malawi ndi limodzi mwa mayiko a mchigawo chakumwera kwa Africa omwe akhudzidwa ndi njala kamba ka mphepo ya El Nino komanso matsoka achilengedwe. Podziwa kuti izi zakhudza kwambiri ana, bungwe la World Vision Malawi lakhazikitsa njira yothandiza anawa omwe ndi osapyola zaka zisanu kudzera mu ndondomeko yothana ndi njala komanso kunyentchera pakati pa ana yomwe bungweli linakhazikitsa m'mbuyomu. Mkulu wa bungweli kuno ku Malawi Francis Due ati ndondomekoyi ithandiza kusula ana omwe azakhale nzika zodalirika mtsogolo. Asobuza Siwande ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungweli. Ena mwa amene ali okhudzidwa kwambiri ndi ana ang'ono. So life World Vision tinapanga yomwe timati response plan yomwe timaona kuti kodi tingathandize motani kuthandizana ndi boma kuti tithandizire kuchepesa chiopsezo cha njala. Nde leroli tikupereka zakudya kwa ana amene ali skulu za mkombaphala
mkulu wongogwirizira udindo na za ana ku nduna ona zoti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo chitukuko ndi zosamalira anthu a Justin Hamera ayamikira bungweli ponena kuti izi zithandiza kukweza chiwerengero cha ana opita ku sukulu za mmera mpoyamba popeza kuti mbuyomu chiwerengerochi chinali chotsika. Ndikunduna tinali odandaula kwambiri chaka chatha titamva kunena kuti kwa masukulu athu amene tili nawo kwa boma tili ndi masukulu okwana 13,295 a sukulu za mmera mpoyamba. Only 40% ndi amene amapitirizabe kutumiza ana awo kuti azikaphunzira kapena kusewera ndi alezi. Ndipo a Margaret Perusi ndi mmodzi mwa amayi omwe ali ndi mwana wang'ono. Tayilandira kwambiri chifukwa chokuti ana awa amakhala ndi njala chifukwa cha phala limeneli azikhala okhuta akakhala ku sukulu ndipo akamaphunzitsa azimva kupita ku sukulu kusintha chifukwa ana ambiri amakhala pasi pa khomo chifukwa cha njala. Ntchitoyi yomwe ayigwire ndi ndalama zokwana 300 miliyoni kwacha ichitika kwa miyezi itatu ndipo azigwira kudzera mu sukulu za mkombaphala zokwana 138 ndipo ifikira ana oposa 5,000 amaboma aphalombe ndi mulanje. Ndipo malinga ndi bungwe la World Vision Malawi pali kuthekera kuti ntchitoyi itha kufalikira maboma ena. Kuchokera kuno ku Phalombe ndine Charles Pensulo. Chipatala cha Zomba chalandira thandizo la mankhwala komanso zipangizo za chipatala za ndalama zokwana 1.2 biliyoni kwacha kuchokera kwa Malawi ndi mabungwe a mdziko la United States of America, USA komanso mdziko muno. Polankhula pamene amapereka thandizoli wapampando wa bungwe la Patriots Akamuzu Chiwambo ati kuchokera mu mgwirizano umene anali nawo ndi abwenzi a mdziko la USA alandira makontena okwana 100 a mankhwala ndi zipangizo za chipatala zimene azigawe mu zipatala za mdziko muno. Ndi tsiku limene ku Malawi kuno tisangalale pamene tayamba kulandira mankhwala ndi zipangizo zimene zachokera ku dziko la ku North America kumene tagwirizana ndi Malawi anzathu timacha dzina la Smiling Surgeons amene ali kumeneko lero wa Professor Edward Mbewe akugwira ntchito yayikulu kwambiri kuthandizira komanso kuli ulendo wa Dr. Tanya Nkungula nawonso tili limodzi pa ntchito imeneyi Dr. Kamana Mbekeyani tili limodzi ntchito imeneyi komanso Dr. Edward Longwe ndi Malawi anzathu ambiri amene panopo singatchule mmodzi yayi ndi kumene ndi ku America komanso kwathu kunoko tapanga ubale ndi mabungwe osiyanasiyana monga pali Rotary Clubs Malawi muno nawonso tikuthandizana nawo pali Lions Club nawonso tikuthandizana nawo komanso pali mabungwe osiyanasiyana nawonso akutengapo gawo monga National Bank anatithandiza chaka chatha ndi chaka chino ndi amene anatisungira madokotala amene anachokera ku America adasunga ndipo ndrama zochuluka kwambiri kuna pafupi ndi 20 miliyoni kwacha anasunga wasamala wapasamalo ogona ndi zakudya tikwathokoza kwambiri tokozenso monga mabungwe ena ndi ena ailovo nawonso akutumiza makontena ena ndi ena kuti azafike Malawi kuno a Price Trust nawonso akutengapo gawo lawo komanso pali mabungweso osiyanasiyana amene tabwera limodzi kuti tikathandizire zipatala za boma komanso ndi zipatala zimene zili pansi pa mipingo. Polankhula atalandira thandizoli mkulu wa chipatala cha Zomba Dr. Saulos Nyirenda anayamikira mabungwewa chifukwa cha thandizolo limene anati lilimbikitsa ntchito yopereka thandizo labwino kwa odwala. Lero katundu amene wafika kuno ku Malawi ife tili okondwera kwambiri chifukwa katundu amenewa muli zipangizo zambiri zimene ifeyo ngati achipatala takhala tikuzifuna komanso timazipeza inde koma mwina mosakwanira ndiye muli zinthu ngati matebulo, mabedi, maglovu, mamaski ndi zina zinthu zimene zithandizira kwambiri kuti ntchito yathu ife yachipatala ipite patsogolo komanso quality ya ntchito yathu imene tikupereka chithandizo chimene tikupereka kwa odwala amene amafika pa chipatala pano chikhale chopambana. Mongonjezeranso zinthu ngati zimatipasa mphamvu kutonjezera mphamvu ife anthu ogwira ntchito mchipatala kuti tigwire ntchito yathu ija modzipereka kwambiri chifukwa kuti zipangizo zogwira ntchitozo tili nazo. Ntchito yomanga mlatho wolikhumbula mboma la Chikwawa yayambika. Polankhula pamene amakhazikitsa ntchito yomanga mlatho wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe a Owen Chomanika anati boma ndi lodzipereka poonetsetsa kuti ntchito za zomangamanga za milatho ndi zina zikumangidwa zolimba komanso zokhalitsa zimene sizingaonongeke
kamba kamavuto odza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Mlatho walikhubula omwe ndi wa mamita 172 aumanga magawo pamene pali chiyembekezo chakuti ndalama zokwana 604 miliyoni kwacha ndizo zigwire ntchito mu gawo loyamba la ntchitoyi. Nayu Naomi Kamuyango ndi zambiri. Chomanika anati imodzi mwa ntchito za munthu nawo nkuonetsetsa kuti ukutukula miyoyo ya anthu am'madera m'midzi pachuma komanso chitukuko pomanga zinthu zolimba. Iwo anati boma lidzipereka kuonetsetsa kuti mlathowo omwe ndi loto la anthu am'deralo ndipo ndi woyamba aumange ndithu mpaka udzathe. Mlathowo aumanga ndi ndalama zochokera ku boma. Iyi boma yadzipereka chifukwa zili pa initiative yomwe is presidential initiative and is under Ministry of Law Government. So ndikukhulupirira kuti ndi commitment yaikulu kwambiri yomboma yapanga chifukwa the first phase you find that it's a lot of money and akangomaliza we move on. And why yayikidwa in these phases chifukwa chonena kuti tikuona kuti mwina chaka chopita kayo mapeto it's better ujenena wabwere financing ina ibwere second year yomwe tikuyamba. Komano commitment ndi yaikulu kwambiri and ngati unduna wa local government ma issues a rural development tinawo kwambiri kuntima. Bwanamkubwa wa boma la Chikwawa Anadine Kamba mogwiriza ndi mfumu Mlilima ati ndi wokondwa ndi kukhazikitsidwa kwa ntchito yomanga mlathowo omwe ndi otalika mamita 172. Ntchito yomanga mlatho pano pali khubula ngati council ya Chikwawa tailandira bwino kwambiri ndipo ni ntchito imene itithandizire kwambiri pakati pa madera awiri amene poyamba amavutikira kuti alumikizane bwinobwino ndi mlatho ukadzatha ndi kuti no anthu aziyenderana osavuta. Tafikaso nyengo ya mvula ana amasiya sukulu cha pakati popa madzi ndi akadikira bridge ana aja aziyenda bwino likhala thandizo kwambiri kwa anthu akuno ku Chikwawa makamaka lino la TM Lilima. Ntchitoyi ayigwira mzigawo ndipo muyoyamba amanga mapolo 19 omwe adzamangipo mlathowo. Kampani zazomangamanga za mtima komanso Lewis Full Board Investment ndizo zigwire ntchitoyo. Ndipo Alex Tsirizani ndi mkulu wa kampani ya Lewis. Kuoneka kuti msinja umene umakhala waukali. So pansipa tiweneka tionesese kuti pakonzedwe bwinobwino, yeah. So tispenda nthawi yathu yambiri pansipa. Kuonesesa kuti tikumane ndi mwala pansipa, tikalowesa zitsulo, tikamabweresa base. Tizwa zoti olokuda kha kuti kwabwera mvula yotani. Bridge izakhala yotani yolimba. Koma bridge ndithu ndi yaitali pakali pano pa mufezo wa imeneyi muli mapira okwana 19. Ndalama zokwana 604 miliyoni kwacha ndizo azigwiritse ntchito mugawo loyamba la ntchitoyi. Naomi Kamuyango, MBC Chikwawa. Munkhani za masewero ena mwa anthu okonda masewero a mpira wa miyendo mdziko muno akuperekabe maganizo awo pakuchotsedwa ntchito kwa mphunzitsi wa timu ya Flames a Patrick Mabedi. Bungwe loyendetsa masewero la famu linachotsa ntchito a Mabedi lachiwiri sabata ino. Norbert Jameson wadza ndi zambiri. Mabedi analembedwa ntchito mwezi wa Oktoba chaka chatha pa mgwirizano wa zaka ziwiri. Iye anapatsidwa mulingo wotengera timu ya Flames ku mpikisano wa AFCON omwe uchitike chaka chamawa m'dziko la Morocco. Koma izi zakanika kale pamene timu ya Flames yagonja masewero anayi otsatana mu mpikisanowu. Ichi ndi china mwa zifukwa zomwe bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo m'dziko muno la FAM lachotsera ntchito mphunzitsiyu. Ena mwa anthu otsatira masewero a mpira wa miyendo m'dziko muno anapereka maganizo awo pa nkhaniyi. Ya, nikhani abwino kwambiri. Tinangoyena kutero coach amene wasera mu magame umene akwana 18 ma 5 draws kuwina kukwana kasanu kena konse ndikuoneka kuti analuza kukwana kasanu ndi katatu ngati ka 8 zimene zambiri sizimene kuchitika modromo. So yes, Football Association of Malawi anangoyena kutero kuti coach akuyenera kupuma. Nkhani yakuli imene imafunika ndiona kuti mphunzitsi akakhati wapangidwa employ ndi association akuyenera kukhala kugwira ntchito hand in hand. Zovuta zonse zimalephera koma tionetsetse kwambiri kuti coach yoti mpase support yoti ngati kuli kulephera alephera mu njira zake. Tinamvabe nthawi zina zimene mapeza kuti yeye anapempha kunena kuti akufuna akhale mkampu for such a period of time koma zimakanika kuti zinthu zikhale zochoncho. So sitimayembekezerabe kuti munthu akhoza kupeza malizatsi pamene zinthu sizikuyenera kuyendera limodzi.
ya mwina tikhoza sonena kuti football association Malawi inachedwa kuti mwina mabediyo achoke chifukwa chonena kuti tikaona performance ya timu sizimaoneka bwino, tikaonanso mwina mene amapangira ma attitudes ake mwina pa ma players zoyankhula ma excuses ambirimbiri zochitika zosiyanasiyana mwina zimaonetsa una kuti ntchito ikuoneka ngati kuti ikumuvuta, so kuchoka kwa mabedi ikhoza kukhala nkhani yabwino kwambiri kwa ifeyo Amalawi. Bite pansi pa ulamuliro wa mabedi, timu ya Flames yasewera masewero okwana 18 kupambana masewero asanu 5 kulepherana masewero onso 5 ndi kugonja masewero asanu ndi atatu 8. Bungwe la FAM likuyembekezeka kulengeza mphunzitsi ogwirizira pa ntchitoyi lisanalembe mphunzitsi okhazikika. Mphunzitsi ongogwirizirayu ndiye mwe atsogolere timuyi pomwe kumane na matimu a Burundi ndi Burkina Faso mwezi uno. Nobert James ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. Bungwe la Millennium Challenge Account MCA lasaina mgwirizano ndi boma umene uthandize kumanga misewu inayi mdziko muno. Bungwe la Makra lakhazikitsa mwezi olimbikitsa uthenga okhudza mmene anthu angagwiritsire ntchito makina a kompyuta moyenera. Ndipo ana oposa 5,000 ochokera maboma Mulanje ndi Phalombe apindula ku ndondomeko ya mmera mpoyamba yomwe ayikhazikitsa a World Vision. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali, mwakoma nonse.